Satan, sors de ce corps. Gaming, Satan, sors de ce corps. Ekout sa, Gaming, inflige des dégâts dan enn kan la. Ki bizin fer? Atann, repete. Inflige des dégâts dan enn kan de maïs. Ki bizin met dega dimoun dan enn kan maïs, dan enn san maïs? Ouais. Bon, e, serye la. To konn match, eh? Nou kapav dan mem match, fer dega mwa. Atann, atann. Be si kapav dan mem match ki mwa, to va fer li. Non, be atann, mo kamarad defile, mo fer dernie la. Rezwenn Gaming. Invite? Ouais, invite la. Non, se pa pou zwe samdi dimans. Pa krwar tou samdi dimans pou zwe, hein. Rar enn okazion. Atterrir en chopper au fond d'un réacteur. Gaming, to konn bann ano dan lezi la? Lezi, ouais, ta rode bann kouler ble, ena enn oublie tou. To montre mwa, mo krwar to finn fer bann defi la, sa. Mo krwar mwa, non, mo krwar Kiwen finn fer tou bann defi la. Eh, kan Pascal vinn dir mwa, mo ena 1205 V-Bucks sa. Eh, atann, mwa, sa le trik pou bann ano la. Non, non, pa obliz personn, non, parski Pascal la, mwa. Atann. Trouve. Mo ena tro boukou. Li kapav ferme. Mo apel Israël, mwa. Mo ena telman V-Bucks, sa mo garde, telman. Konbien mo ena? 2205, ouais, ouais, 2205, hein. Mon Dieu, je suis riche. Ah, Gaming, apre nou fer ankor dan mem match parey. Ale, eh, Pascal vini. Tene ki arive, to Ezekiel? Alor, ki bann defi? Eliminasion, lotorite, ah, mo pa, mo sa defi lezi la, la. Mo bizin trankil, trankil. Vini, vini. Ah, vini, Gaming. Fer dega dan Frenzy, dan bann san mais. Kouma mo va fer enn par enn, dousman, dousman. Fer pli fasil la, Ezekiel. Ouais, Ezekiel, mo kebab. Ki ou kebab? Ki ou kebab? Kouma kebab? Eh, mo ti donn ou enn bout toutama, non, ferm ou labous. Non, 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 enn gro kebab la, la. Si ou enn, aste enn, gagn lot gratwi. Ale, done, done. Be non, bann kreve, 80 roupi, bizin donn bann kreve la. Trouve monn de twa. To aste kebab akote laba, 50 roupi enn kebab. Akoz mem mo pa aste kot Senenken. Lot kout ena kat, ou anvi al pran manze, pa Senenken. Non, me ti ena enn listwar, mo mari son replika, fer enn bon pri tousa, be mo krwar linn ale. Madeleine, get madam. Normalman, sa se mo. Gete, swiv mwa la, kot mo pou. Atann, ta. Ou swiv mwa depi ane gopia, vini. Atann, mo pe soz mwa. Mo pe met mo bann zafer bien la. Ah ouais, la. Alor, pwinte, pwinte. Korek, enn. Lo, ah, mo trouve. Hein? Wa, wa, wa. Oh, mo pou. Ah, ouais. Ah, mo trouve. Ale, bon. Enn dernie reste. Ouais, apre, apre la. Ouais. ankor, mo trouve. Zot pa de otorite. Mo dir ki defi mo ena ankor. Infliger des dégâts. Ouais, c'est des éliminations. Eh, nou kit match. Eh, non, non, non. Zero bandaz la. Gaming, bizin fer isi la, isi. Grafik gagn sanze, Fortnite la ki? Mo zwe pli soz, pli clean. Mo zwe lor 60 FPS. Non, non, mo pe gagn soz la, mo pe gagn 122 FPS la, kouma la. Ah wi, bon. Konbien? Ah we, mo gagn bon ping, sa, koumsa mem. Zezi Kri, mo gagn mari bon ping. Konbien ping to pe gagn, Ezekiel? Mwa? We. 120, mo pe gagn 95. I'm shocked. Mo fer defi la, parti. Ah, be to gagn bate, to gagn viole. Pi to, tene, gete, to prefer gagn viole, swa to zwe trankil. Deside to mem. Si to anvi gagn viole, nou va zwe a de v 1 ale. Ki nou kit match la, ki nou fer? Ki te rik koumsa? Ah, bon, bon. Enn, de, trwa, kat, sink, sis, set. Ebe, kit match la, mwa. Nou kit gaming. Atann. Be, mo ena lot defi, mwa, Gopia. Eh, se revinn normal. Oh non, pa revinn kouma ti ete avan. Ki fer? 100 kill. Eh we. Depi 150. Ki fer inn gagn mizazour deza? Inn gagn mizazour pou se regle enn de bug. To ti kapav vinn invinsib. To pa anvi vinn invinsib. Be we. We, ena enn problem. Amoin sa gete ki defi la. Mo arive kof sa, mwa, misti. Seki inpe difisil la, la, Frenzy la. Li pe inpe, li difisil. Be, nou rant dan mem match la. Be, ha, ma premie esey rant dan mem match. Eseye, nou pou kav. Nou gagn kite. We, we, bot kite a. Savedir, mwa, misti. Pou li kof, li. Pov Romain, pa gagn drwa zwe. Ale, sorti la, nou pa anvi tann sa ankor enn fwa nou. Fer tann ki sa ale, pa bizin tann sa ankor nou. Be, Victor, afer. Al zwe, al zwe, se dimoun, ale. Al zwe bann Sinwa. Yeah, to aste Adrien, fer. Mo mute li, mwa, lamizik. Wi, mo kontan met li. Bon, mo va gagn 35 000 XP, mwa. Espere, 35, ki to va gagn 35 000 XP, hein? Wi. Aya. Apre, nou zet tou YouTube. Se sa. Mo pe sa. E vremem ta, mo zwe mari smooth la. Pa kouma lontan. Ankor de kof mo fini. Oh, mo fer sa depi. La, mo zet dimoun otorite. Defi 20, defi 35 000 XP Gaming. Wi. Nou kite? Ah, atann, mo gete enn kou si mo ena enn lot defi mo kapav fer. Apre, mo bizin met duo la. Mo bizin fer ki lotorite. Ou, mo bizin ouver kof mistik. Ha, mo fini fer. Konsey ta pa vini parski tou kof fini ouver. Ah, inn kapav kite. Bon, kouma kontign ouver mistik? Pa bizin rage nou live. Kof avek bwat minision. Pay 66 sa mwa. Dan lotorite, nou fer trwa kill. Apre sa, nou bizin pran chopper, pa ki ete la. Apre, nou fini fer tou sa bann ti defi fasil la. Defi rapid, zis enn sel, wi, non. Kan nou fini fer tou sa bann ti defi la, nou rant dan mem match, nou frenzy, to met mwa 100 dega, mo met twa 100 dega, fini. Wi. Reset eliminasion otorite. Non, non. Anplis, mo, kouma mo ena XP Supercharger, kouma mo pa bizin met azour. Be wi. Mwa, mo ena defi. Non, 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 non. Non, non, se bizin akoz, se ti mo kont ki, wi, mo gagn XP Supercharger, mwa. Omwin, mo bizin vinn online vandredi. Dir ki well, ki well, apre mo rekonpans, mo gagn 800 V-Bucks zordi. E erezman, li inn al pran. Mwa, mo dir, mo gramatin, bon, la, mo rekonpans Romain. Ah, mo fini. Li vinn bwat a to intelizan, nou rant dan duo, nou al frenzy, pou nou al dir, mo fer defi la. Kouma nou fini fer, parski depi zedi, bann defi la. Wi, e ena dimoun ki pa'nn zwe sa bann de zour la, bann Morisien. Ena Morisien ki zwe dan server. Alor, bann la kapav fer defi. Kan nou bizin zwe, dimoun ki zwe lor, kouma so kont. Robert Bobby pa la, la, to bizin zwe taler. Kouma fer sa? Scrim? Si mo kapav zwe, si mo ankor kapav zwe. Wi. Si mo pa kapav kontign zwe, mo pa kapav zwe, mo bizin ale la. Mo kapav fer defi Romain, pe, La mem mo pa pe gagn lanvi fer bann defi, mo oblize, ma fer pou Romain. La isi, inisie, parski li pou rezwe apre, li va fer so bann defi. Mo pa fer so bann defi, mwa, mo pran so kont, akoz ki ou pe lor mo kont deza. Be, li dan mo delete, alor. So problem, hein, mo ti kapav fer so defi. Non. Adrien pa ti vinn kot mwa. Ale, Frenzy. Frenzy? Mo bien otorite la, mo bien fer trwa kill. Ale, lotorite. Li ti pa dir mwa ale fer sa, nou dan mem match. Non, non, mo ti dir nou sey enn kou, si nou fer defi la mem. Ale, nou fini fer defi otorite la. Nou fer le dernie defi. Dernie defi. Pa vinn sa, pa pena dimoun otorite la, hein. Sa ki mo kontan. Pa vinn sa, mo pa pou kapav fer kill, mwa enn mo pou kapav fer. Ah, mo ena explosif sorti, mo ena. Mo ena dimoun extra devan mwa. Kouma dimoun ti fer? Devan mwa, ena devan mwa. Ah ouais, la, non, mwa. Non, pa defi. Romain, vinn dan mo live. Romain, to pa kapav fer defi, malerezman. Fasil laba. Se koman sa. Anba Gaming, anba. Ouais. Eh ben, ena tanbour. Ma pe sove. Ben, sove. Eh ben, eh non, voilà. Non, non, deryer mwa. Ba, li la. Li pe sove, grape li la. De chien. To ena enn nouvo televizion gaming, non, pa ankor gagne. Sa pe dir. Romain, tak, sa, dapre twa, sa, to pa pe dir. Romain, kreve kot to tann. Erezman, li tann. Dan bwison, dan bwison, dan bwison. Non! Fini gagne, fini fer ti bebe toutou. Ki ki to'nn fer lezil, gete? Kosa? Otorite. Konbien ki to'nn fer otorite? Enn. Eh, se pa ta mwa, mo pe pran to rekonpans, hein. Mo krwar li pe tann twa. Mo krwar li kit to live, mwa. Non, li ankor dan mo live. Romain, mo ena 1200 V-Bucks. Ki mo la sit out? Ah. Kan ki to'nn fer otorite, gete, mo finn fer de lor trwa la. Enn. Be nou gagn lotorite de fer sa defi, non, non, ti foutu enn ti. Dir kikenn fer bann defi, sinon mo kout pwin. To fer bann defi la. Mwa mem, mo pa pe gagn anvi fer pou mwa, mo pou fer pou li. Eh, bon, zot fer bann defi, mem aou. Bon, to mo pran rekonpans isi. Ale, si pa kontan, rod ankor. Sa, li pe servi zis grap la. Gaming a peti bambi. Non, twa. To rad dimoun, Ezekiel. Ti mem Romain pay, Romain pay ete sa? Romain pay 63, non, kwa. Ah, Shona, moi je connais. Ah, ben, to kapav ale loto an retour. Eh, eh, Romain pa zwe, to zwe. Kan Romain zwe, to pa zwe. Pa bon, Romain, kouma dimoun pa le twa la. Ayo. Peti bambinos. Kapav ki li mute twa. Be wi, li an live. Li pa fer live pou dimoun, li fer live zis pou trouv so lekran. Zis pou trouv mazinn komie avi li ena oubien komie ping. Kan mo gagn mo nouvo lekran la, mo arete fer live, fini. Mo arete, mo al fer live ankor. Sa la fer sa, me nou pou rant dan match sa. Sa, gagn retourn dan salon sa. Mo dan salon. Je bois mon eau. Mon eau. Ankor enn pil koupe la. Sean kit mwa enn gopia, ha. Wi. Sean touzour ti enn gopia. Alo. Defi Aquaman, mo pa fer li, mo gagn plin. Mo fer li. Defi Aquaman, mo fini fer li, ha. E mo gagn plin, mo pa fer defi Aquaman. Non, fasil, atann, to la fer pwason mov, enn pwason ver. E mo pa fer defi. Dan se match selman. Bon, fer ki lotorite, apre nou fini match la. Donk, ki nou ete duo, fo nou pran. Ki nou ete? Fo met duo. Ki bizin? Bizin kontign fer duo la, Gaming, parski se, li bizin pran Chopin lor enn reakter kot Steamy. Duo mem? Be wi. To ena defi la, gopia. Oblize fer dan duo, a? Wi, non, dan fwa, dan pa ena Chopin aster, Gaming. Non, ena li dan laboratwar isi. Sa duo, sa seksion. Pou mo sanz enn vinn dan sel kreatif? Ki? Pou mo sanz enn vinn dan kreatif? Pa kone. Mo al otorite trankil. Ta, sa, to ale vini la, twa. Be, nou pe fer defi la, nou. Sa, se Battle Pass, nou, sa. Be fer ou defi trankil, ki fer ete sa? Gaming finn ariv page 66, mo page 61 la, mwa. Authority, authority, authority. Ta mère, ta mère, ta mère. Li bon mem dan Omasid bann ansien fizi la. Me fer nou bann lefer dan Omasif, ta? Hein? Ki fer nou bann lefer dan Omasif la, nou gagn bon fizi. Me Omasif dir, hein? Ben wi. Be, Sean pe vini, non? Zezi Kri. Eh, Sean, avan nou tou pou kite, nou pou fer defi pep, bandi. Nou pou esey rant dan meb, masak, fer defi la. Eh, Sean, ale bann defi la, ta. Sean, ta gueule, t'es une merde, allez. Gaming, edit, toi. Ki ena? Sean, pe demann mo tro edit. Sa pe gla, what? Ou tak sorti. What? What? Kote li tir? Te serye? Korek, mo defi finn konte. Oh my God. Ti manke mor la. Ti manke mor la. Ezekiel pa pe fer defi. Non, li pe fer. Ah, retourn dan sa, retourn dan sa. Mais ouais. Non, de, mo apenn ti kouran. Mwa, li ti kouran so PS4 de, li ka fouf. Eski li pa fer expre, mama, oh. Eski li ka? Li ka fer li? Eh, bon, atann, mo vinn sa mem. Bon, me, get kisannla rezwenn nou, ta? Oh, me nou pa ale, to ale. Yo, ka. Li pa pou ka. Romain pa dir. Eh, Romain pa dir. Mam, mo ka deklar. Papa, fais tes devoirs. Ha. Romain, ta enfant battu, hein. Eh, atann, la, mo tap enn Met laboutik. YouTube la. Ayo. Ah, korek, li la. Oh, pou plore akoz inn tengn kouran la, ou mor? Kouran tengn, ah. To kontan, Romain, to'nn trouv laboutik? Ok, mersi, ouais, de rien. Eh, donn, to bizin donn mwa V-Bucks, hein, mo fatig mwa pou al lor laboutik. Ale, to kapav ale, Romain, bye. Get sa. Ouais, get mwa zwe ta, get mwa zwe. Admir bann zwe ki pa retrouv ditou la, akoz twa ka zwe mem alor, ouais. Ta so? Ah, ta gaming. Ah, nou ready, nou ready. Ta so, to pa ye? Mem sa, to pa kapav depas nou. Mem sa. So level 28. Ouais. Extraordinaire. Copyright, copyright, ah, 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 ah. Me, E Marseille, mo pa anvi bani, ah, copyright, copyright. Ezekiel, mute, mute, mute. Oh my God, oh my God. Mo lekran pe sakouye, Kraken, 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 bann la Kraken. Mo lekran pe bug. Mo lekran pe bug, mo ka zwe Kraken, Kraken. Ta gueule, ta gueule, ta gueule, ta gueule, ta gueule, ta gueule. Dir Sean so mama lor mwa. Romain. Romain. Romain ek mwa. Romain ek mwa. Eh, pa'nn fini fer, mama, oh. Pa bouga. Just fer li, oh my God. Makro, makro. Li pe servi makro. Report, report, eh, twa, eh, nou rod enn chopper ki pre fer enn laba, non, laba. Pa pran chopper. Eh, mo kontan, mo fer defi. Eh, mo pran mwa pou lopital, pa vini. La, la. Chopper pli pre la. Pran chopper, eh, enn defi, enn defi, hein. Net vini, net swiv trankil. Atann, non, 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 non. Eh, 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 eh. Ezekiel, Ezekiel, inn tire chopper isi, inn tire. Inn ena chopper isi. Me kot sa pou gagn chopper la? Malerezman, lotorite. To sien pena soz? Mo pa imazine. Ouais, ouais, li pena. Gaming, twa ki pli pre laba la. Ale, nou bizin aterir lor la, la, hein, to mont lao la. Mwa ta. Pran chopper la. Dimoun inn pran li. Dimoun inn pran li. Vomie le dinozor. Atann, li aterir, bato la. Bon, bon, bon. Kan ena de, li pe fer lekip. Kot li sorti li? Sa pe kase dan bous mwa, tann enn ti mouvman. Li nepli ena super lwa, la, se la. Ouf. Kosa ena elikopter ankor? Zis lotorite, mo pa konn lot plas. Me refer mo mision soz, mwa, bwison. Isi, isi, pou nanye, pou nanye. Ah, cinq! Bizin laba. Ale, sa mwa, ale. Bizin la. Ankor, ankor. Sa mwa, sa mwa, sa mwa. Bizin fer enn long letour, mwa. Mo lagos ti fek bon. Mo lagos ti mari bon grav, mo ti pe kapav koze. Zot inn rekas mo lagos ankor enn fwa, mo ti pe kapav koze. Toy Smith, mwa sa, ayo, se sa, Krishna. Non, Jay, kouma apel li Jay? Kouma apel li Jay? Mo ase gaming sa. Wet a Jay, mwa. Ale, Sean! Ah, gaming, mo finn fer mo defi sa. Access min account. Ah. Mo account gaming sa. Ah, ok. Gaming, mo finn fer mo defi sa. Sean, eh. Sean. T'es un con. T'es un con. To pe noscope enn dimoun, to pe noscope enn henchman, to serye? Ah, mo korek, mwa, mo finn fer mo defi soz. Ale, Sean. Sean. Mo kriye la, kou gagne. Se mani ka fer enn defi, nou bizin sorti la, la. Gaming, nou pa bizin rant dan mem match, hein. Ki to finn fer li? Mo finn fer li. Non, dimoun la pa oblize dan bwison, hein. Twa, to oblize dan bwison, la? Bwison, to met, ouais. Ah. donasion to gagn sofa. Kouma gagn enn sel la? Sean, kot to'nn ale? Ena diare. Oh mon Dieu, aim assist de Sean. Sean aim assist. Sean 2v1, ki va gagne? Li move, dekonsantre twa. Sean se fait violer. Ale, zot gagn tank la. Wey, me li pe fer defi, to konpran, defi. Mo pa'nn gagn sofa, mo vinn Frendy, mo refer mo defi, mwa. Wey. Ena enn nouvo zwe lor PS4 Gaming, Hyperscale Lift, li gratwi. Vre? Jalon, sa pa lekouy, Jalon. Atann, mo pe al download li, mo fer enn live lor la. Zis pou esey zwe la, kouma Romain kapav trouve kouma zwe la ete. Kouma li kapav trouve kouma enn pro zwe, enn pro. Ki to touse? Ti ena. Alor, zwe la, kouma apel li? Li apel Hyperscape. Non, li pe zwe soz ali, GTA. Mo ti get Mikalo zwe sa, ankor. Lucas gagn per ou pa? Eta Lucas kont 2v1, mwa kont Ezekiel. To'nn mor? Ezekiel, to'nn mor? Malerezman. Kouma mo kapav ekrir Hyperscape la? Li apel Hyperscape, mo pa kone kouma li ete. Kouma mo kapav kone si mo pe ekrir H? Be mo get zwe la. Tenir, Romain, mo aroz la pli tar. Kraz zafer la, Ezekiel, Ezekiel, kraz ameliorater la pou to ale. Mo pran li, to ale la. Lerla, kan to upgrade enn zafer, avoy li direk kan li ase materyel. To pa bizin vini la. Dir Sean, me Sean, aktiv to mikro ta, pou nou tann twa. Aktiv to mikro pou kapav tann twa. Mikro dan to live ta. Dan mo live, mo kapav tann, pou Romain kapav tann twa. To nek aktive soz, Sean. Chut, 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 Gary, chut. Pa dimoun la, non. Sean, al dan écran de partie. Chut, chut, chut. Sean, al dan écran de partie. Sa gagn mari bon ping la, boug la. Aster, al dan soz, aktiv mikro, kouma apre aktiv to mikro pou mo live, mo kapav tann twa. To net, to fer mem zafer boug kopie atann twa. Ekoute, Jay, explik twa la, mo pa kapav trouv mo lekran, mwa. Paramètres de la partie. Autorisez votre voix à être diffusée. Toujours autorisé. Allez, la koz enn kou. Ouais, allô ? Ou tande? Mo mark zis defi Chopa, apre mo finn fer ton bann defi. Ouais, atann twa. Ok. Excellent. Non, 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 fer defi Chopa. Gaming, li gagn XP la, bizin rode la. Ouais, vre, pies XP, vre mem. Ta etone, nou finn fer bann defi nou la, kouma nou fer pies XP. Ouais, Romain va gagn mo live la, Romain konn. Mwa va rod bann pies la, mo montre Romain la. La, Romain, kan li, si li ti anvi. Romain boug la rapel tou sa la, la, li. Be, li va vinn dan mo live. Ekoute, si li ti anvi, mo ti va fer li. Koz Kiwel ti pe zwe lor mo kont depi konbien dat? Depi mo'nn aret zwe. Non, si pou XP, kan. Eh, li pa ti pe zwe. Non. Ay, ti pe zwe Sauver le monde. Un bon zanfan. Mo dir li rant dan Sauver le monde, ena de defi pou kapav fer pou gagn V-Bucks. Ready Gaming. Mari bon zanfan. Le 22 out, mo pou zwe gaming. Ah, to kone? Romain, Romain, pa zwe le 22 out, zwe le 26 out, deryer to kapav fer enn kado laniverser. La mo kapav dir, eh, enn kado laniverser, mo pa anvi li. Gaming, gaming, gaming. Ki ena vit a? Mo trouv enn XP mov. Mo finn trouve dan lekran dan so design. Ah. Nou fer nou depi kot ti avan, bon. Ezekiel, mo laniverser le 26 out la, aktielman la. Se ma kas mo done, se ma V-Bucks. Sean, to ena 2 mwa. Lavi la, redi trankil, yo. Mo deza dan match ki redi. Ah, mo koupe espre la. Mo kwinse lor lekran de sarzeman, ta. Aleluya, redi twa. Mo kone lekran de sarzeman. E to finn beg. Si mo finn beg, fer mo koupe kakoz zot. Sean, mo pe gagn bon ping la. Ok, be. Si Ezekiel pran mo rekonpans, mo pou donn twa enn dans 500 ou enn skin 800. Ezekiel, pran rekonpans Romain. Non, les, mo pa pran. Romain, mo pran li. Je veux mon cadeau de l'anniversaire. Eh, Romain, kan to aniverser, ta? Epi, li pa kone. Septam. Ki septam? Parski mwa, le 30 septam. Le 2 septam. Le 2, korek, be, mo va donn Romain kado isi, ta. Mwa, personn pa pou done, ok. Me to tro ris. Non, mwa, mo kone, mwa, les li. To milioner. Mo pa bizin done, pa bizin gagne, mwa. Nou de zanfan pov, pa kont Sean ladan. Nou de zanfan pov. Mo kone, ena pa pou done, be, mo va aste mwa mem. Nou ti pou done, me to tro ris. Eh, ou fer plore la. Pa bizin zot done, mwa. Vremem fer plore la. Ah, to pa bizin nou done. Be, si mo demann kado, personn pa pou demann mwa, pa pou donn mwa. Alor, mo pa ni personn donn mwa. Donk, mwa, to sa bann dimoun, mo pa anvi nanye mwa, apre aste, ki to aste pou mwa ta? To pe gagn konpran kouma to ta, Sean? What? Inutile, mo demande. Mo pou aste enn dan 500, apre mo donn twa. Orka. Eh, pes pou sa. Atann, atann, atann. Les mwa ale vit. Mo dors lekran de sarzeman. Eh, ta, mek. Vinn zwe duo. Vinn zwe o masif la. Eh, vini, nou bizin pran chopper la, pa gagn letan la. Dan se 500 to dir la, Romain, sa René la. Eh, zame mo gagne, mwa. Ah ouais, zame mo gagne. Gift. Zame to gagn gift? Non, mo aniverser, sa. Pov garson. Pov garson, tro ris. Me normal, ou tro ris, ou gagn kas sak semenn, sak mwa, sak lane. Get Sean, li gagn enn sou sak zour li. To krwar li ris? Ki zafer? Fini mwa ki zafer. Ki ou dir la? Li gagn, gete, Romain, Ezekiel, li gagn enn sou sak zour, savedir, lafin lane, li gagn zis 36 roupi. Ta, to abize la. Non, li vre, Sean. To enn anfan, to plis ki enn anfan bati, twa. To enn anfan de la ri, twa. Eh, nou kone, kan to rant kot Manuken, kan li dormi la, touzour sou PS4, to fer tapa, kan to koz dousman. Mo kot mwa la. To kot Manuken la, li pe dormi, to koz dousman la, twa. To anvi mo koz for, non? Ale, fer li. Mo gagn zoure selman. Normal, koka Manuken pe dormi, to gagn lev li. Eh, li fini, fini, fini. Romain, koz dousman mem, li pa kapav, si koze, ta inpe session. Romain, enn anfan bati. Sean, enn anfan perdi. Twa, to gagn bate ar mwa la. Ezekiel, enn anfan gate. Ah, si Romain, kan to gagn inpe session, to kapav koze. To kapav ale. Ouais, mo, ouais. Eh, Ezekiel, to pran tou rekonpans Romain la. To pran toulezour, toulezour. Toulezour. To pa rat enn zour. Kot nou ale? Non, me to pe ekri, to pe pran chopper. Eh, mo pe rekoumans mo live, hein, Romain, mo kwinse.